Niambie Wakenya kura inapigwa by secret ballot na sio kwa mdomo. Hizi cheche za maneno viongozi wengine wanataka kuleta kwa mikutano, kutumia vijana ati kuleta farakano katika mikutano. Hiyo si kura, hiyo ni ujinga. Na mimi nataka kuomba Wakenya wanaopenda nchi yetu tuende tupunish viongozi aina hiyo kule kwa ballot. Haijalishi ni kelele ngapi utawekea wananchi, drama kiasi gani utawekea wananchi, matusi kiasi gani utarusha kwa viongozi wengine, kura inaamuliwa na hawa wananchi wazalendo, and God has given us very great minded citizens who know who is performing and who is not performing. And I want to assure you that when that time comes, I trust Kenyans to do exactly that. And abarai bari mwenspi mwacha sesauri ya maskani ya tata mbuya mono na aba aya mwatotebia naro twanyaigure mbuya mono bari mokorigia inugenderera korigia okorigi gwoka na inche inyorete inche tigana gokora ogokora gwoka abanyamira abanyaigwa ebirogo biaito furniture erie egosoa international school yaito Nyamira bianse koretu gwansera rero mambia inu my quality assurance managers mogendo mo make sure ng'ebirogo tobwate aria igo bibuete biri bikoru State House egere tusukia masomo ya abana baito agende are na abana bari baito motatageti gokora amatemwa etamu ya kabere rero ntwareta democracy tigakora gosambere tigakora gosamba esukuru rikera abarimu baino rirube ng'a rero ntori tayari gokora moki eyio motebe ekero mokare tayari gocha gokora lakini ntosari binto abana bakabwatira ari Gilgil aya bakare goetera obororo bori na abaibori babwate tai bana baria ekoereke gusingo teba kere ng'a gosori njabete mariga ndio sababu naomba pasta wangu akuje kwa heshima atumalizie.